Табаһалыста кыра-кыратык тэйиччи турун билигин эһигинэ бу үтүө мааны дьону кэлбит ыраахтан чугастан ыҥыралаах ыалдьыттарбытын, бүгүҥҥү дьоммутун барыгытын сүрдээх үчүгэйдик эбэҕэ киирэн үктэниэх, үлэлиэх, хамсыах иннинэ сүрдээх үчүгэйдик ыраастаан бу дьоһун мааны дьоннордоох Дьохсоҕон сиригэр Өксөкөлөөх Өлөксөй үөскээбит Алампа Соппуруна байыллыбыт алаастарыгар кэлэн тураҕыт. Онон үйэҕит тухары бу үтүө дьоннор үөскээн төрөн ааспыт сирдэригэр кэлэммит маннык үлэлээбиппит диэн кэлин кэпсээн оҥостор кэрэ кэскиллээх үтүө күннэрбит үүммүттэрэ буоллун. Үтүө күнүнэн нэһилиэкпит олохтоохторо, ыраахтан чугастан мустубут үтүө-мааны күндү ыалдьыттарбыт, күрэхтэһии кыттыылаахтара. 40 көһүнэн тайаан сытар, устар налыы сүүрүктээх, тардыы талах тулалаах, номох буолбут үтүө дьонноох, талыы талба Таатта эбэ хотуҥҥа үс төгүл нөрүөн нөргүй буоллун! Бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ дьоһун дьохсоҕон ытык-мааны сиригэр түөрэхтэрин түһэрбит улуу дьоммут айар тыл аҕата уус-уран литератураны төрүттээбит бөлүһүөк Алексей Алексеевич Кулаковскай, Өксөкүлээх Өлөксөй, бииргэ төрөөбүт убайа ырыаһыт, Таатта улууһун бастакы кулубата Иван Алексеевич Кулаковскай Оонньуулаах Уйбаан, саха литературатын төрүччүлэртэн биирдэстэрэ Алаас уола Алампа, сахалартан бастакы үрдүк үөрэхтээх электрик инженер, саха бастакы наркома, бөдөҥ государственнай деятель Ананий Кононович Андреев, сахалартан бастакы СССР народнай артыыһа, режиссер Пантелеймон Иннокентьевич Васильев, сахалартан соҕотох Албан аат орден кавалера Дмитрий Ананьевич Петров, саха аһын аан дойдуга тарҕатааччы, норуот асчыта Иннокентий Иннокентьевич Тарбахов үрдүк курдук улуу дьон төрөөбүт төрүт түөлбэлэригэр үктэммикитинэн нөрүөн нөргүй урааҥхайдыы уруйдубут, сахалыы айхаллыыбыт. Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүтэ 125 сылын туолар үбүлүөйдээх сылбытыгар манна мустан кириэхэ аналлаах оҥоһукка күрэс былдьаһары тураргытыттан биһиги олоһун үөрэбит, киэн туттабыт уонна бука барыгытын алгыска ыҥырабыт. Күндү дьонум-сэргэм барахсаттар, алгыс түгэн иннинэ бары сүрдээхтик уоскуйан, налыйан, бүгүҥҥү, сарсыҥҥы үлэлэрбит үчүгэйдик ааһалларын туһугар ыраахтан кэлбит ытык мааны ыалдьыттарбытыгар анаан-минээн олохтоох дьон быһыытынан алгыс түһэрэр аналлаах чааспыт тиийэн кэллэ. Онон алгыс түһэр кэмигэр өр куустубакка, сис туттубакка, аргыый наллаан олорон алгыспытын саҕалаатахпыт буолуохтун. Ол курдук бу аҕыс иилээх-саҕалаах, атааннаах-мөҥүөннээх, айгыр сирик айылҕалаах, алаҕардаан тэтэгэйкээн араҥас аҥыы далбардаах аан ийэ дойдубутугар айыллан үөскээбит арҕаһыттан тэһииннээх, аһыныгас санаалаах айыы аймахтара көхсүттэн көнтөстөөх, көмүскэ санаалаах күн өркөн дьонноробут диэки үтүө хараҕынан көрдүн диэн махтал уонна таптал тылларын анаан эттэхпит буолуохтун. Кырдьык даҕаны Чыҥыс хаантан ыйаахтанан, Одун хаантан оҕоһуланан бу орто дойдуга олорорбут тухары үтүөнү, кэрэнэри түстээтэхпит буоллун диэн Чыҥыс хаан, Одун хаан айыыларбытыгар махтал уонна таптал тылларын эттэхпит буолуохтун. Кырдьык даҕаны дьылҕа хаан дьылҕалааһынынан, Одун хаан оҥоһуутунан, Таҥха хаан таҥхалааһынынан, уруу дьылантаайы суруксут итиитинэн эһиги бу дьоллоох Таатта сиригэр үктэнэҥҥит кырдьык даҕаны бүгүҥҥү үтүө-мааны күммүтүгэр биһиэхэ кэрэни үтүөнү бэлэхтии кэлбит үтүө-мааны күммүтүгэр дьылҕа хаан ыйааҕынан кыайыылаах-хотуулаах, үөрүүлээх-көтүүлээх бу дойдуттан аттаныахпыт диэн сүрдээхтик үөрэн-көтөн туран дьылҕа хаан, Одун хаан, Таҥха хаан айыларбытыгар махтал таптал тылларын эттэхпит буолуохтун. Күүстээх түнжааһын тойон баар буолан сирбитин-дойдубутун угуттаан, ардахтаан, хаардаан түһэрэн Саха сирэ барахсаҥҥа бу үчүгэйдээх үтүө айылҕаны айан кэбиспитигэр бүгүн хаан оҥоһуулар, муус оҥоһуулар дьэндээннэр биһиги икки атахтаах иннинэн сирэйдээх дьоммут, оҕолорбут уруулбут кэлэн оонньоон, көрүлээн, сынньанан барар үтүөкэннээх сири оҥорорбутугар бу үөһээ үрдүк айыыларбыттан күн-дьааһын тойон баар буолан киниэхэҕэ барҕа махталбытын эттэхпит буолуохтун. Улуу Суорун тойон баар буолан хас биирдии киһиэхэ идэ биэрэн, талаан биэрэн, эһиги барахсаттар табах талааннааччылар бүгүҥҥү үтүө-мааны күҥҥэ үлэҕитин-хамнаскытын икки күннээх өрүлүйэн таһаараргытыгар бу улуу суорун күүс-көмө буолан тарбаххыт талаана тахсан дьонтон үтүө мааны ааты ыла турдаххыт буолуохтун. Хотой айыы баар буолан хорсуннук сананаммыт, эрэллээхтик үттэнэммит үөһээ көтөн, үрдүктэн үрдүктэн кэрэҕэ кэрэҕэ кэрэттэн тардыһар үтүө мааны дьоммутун хотой айыыбыт үтүө хараҕынан көрбүт үтүөкэннээх күнүгэр барҕа махтал тылларбытын эттэхпит буолуохтун. Орто дойдуга олорбут быһыытынан Күлүү Дьөһөгөй тойон аламалахсын тойон баар буоланнар биһиги арыынан-сыанан аллан үөрэн-көтөн үрүҥ аһынан үрүлүйэн этэҥҥэ олорорбутугар улуубут Дьөһөгөйүн миинэн бу Саха сирин барытын кэрийэн Кырдьык даҕаны аҕыс айыыһыттар аргыстаһан кэлэннэр бу манна эһини көрөннөр-истэннэр күүс-көмө буоллунар диэн айыыһыт саҥастарбытыгар махтал таптал тылларын эппэппит буолуохтун. Ситиһиибит баар буолан имэҥи иҥэрэн, тапталы иҥэрэн, идэни биэрэн үтүө дьон буоламмыт бүгүн кэлбиппитигэр иэйэхсит таҥаспытыгар махтал таптал тылларын эттэхпит буолуохтун. Кырдьык даҕаны айыылартан айанан кэлбит айыы оҕолоро үөһээ үрдүк айыыларбыттан көрдөһөн ааттаһан тураммыт саха дьонун сиэринэн өбүгэлэрбит үгэстэринэн аал уоппутун оттунаммыт аал уотум умай умай ук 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 дьэ аал уотун иччитэ хатан тэмиэрийэ буддьа бытык кыыһыт тыа саалыы сэнчик күүскү туламан аан уххан тойон эһэкээн Ылан саламааппытынан айах тутан аһатан эрэбит. Аһаа, сырхаа, ас-харай, үөр-көт, бэттэх көрөн күлүм гын, аттах көрөн күлүм аллай. Аан дойдум иччитэ, аан алахсын хотунуо. Бүгүҥҥү күммүтүгэр оҕолорбут диэки үтүө хараххынан көрөҥҥүн үлэлэрэ-хамнастара, үтүө дьоммут үлэлэрэ-хамнастара дьоҥҥо-сэргэҕэ хайҕалга тахсан, дьон кэлэн сылдьар үтүөкэннээх дойду буоларыгар көрдөһөн, ааттаһан, анаан-минаан астаан аҕалбыт арыылаах саламааппытын айах туттубут. Аһаа, сырхаа, асхарый. Сир түннүктэр улуу кырдьаҕастарыам, көмүскэ санаалаах хотон эдьиийдэриэм. Дьэ, атын сиртэн кэлбиттэр диэн Тутуу буоллун! Уруй буоллун! Айхал буоллун! Дьэ, уонна бүгүҥҥү тыамааны күҥҥэ өрөөбүт Үтэмани күммүтүгэр сахам сирин таланна тарбахтахтара анан минэн аяннатан кэлэҥит сахабыт сирин сүсүлла Үөрүүлээх, көтүүлээх, үбүлүөйдээх сылыгар олох убайбыт Өксөкүлээх Өлөксөй сүүстэр дон биэс сылларын көрсөр үөрүүлээх үтүө күммүтүгэр айбыт Айымньыларгыт айыы дьону көрөн истэн көрө кэпсээн оҥоһуннулар сылдьыбыт дьоннорбут хайҕаллара ананнын кэлэр кэнчээри ыччаттарбыт Кэрэхтэн кэлэ турар сирдэрэ буолуохтун үтүө-мааны дьоннорбор үөрэн-көтөн тураммын үрдүк айыыларбыттан Сирим дойдум иччилэриттэн көрдөһөн. Тураммын алгыс тылбын алҕатаҕым буолуохтун, Орой буолуун, айхал буолуохтун. Уруй туску! Уруй айхал! Айхан Мишел! Туску! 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 Барыгытыгар барҕа махтал. Бүгүн оҕотор биһиги ытыктаатыбыт киллэр киһигэр Дьохсоҕон сиригэр уотугар ытык эбэбитигэр баар муус оҥоһуктарга өрөспүүбүлүкэтээҕи биһиги Таатта улууһун бастакы күрэхтэһии саҕаламмытынан ититик истиҥник ис сүрэхпиттэн нэһилиэгим бары олохтоохторун аатыттан эҕэрдэлэтээн буолуохтун. Доктор, бу икки күн устата тура тэбинэн адьас бэйэҕит ис санааҕытыттан, дууһаҕытыттан айар талааҥҥыт бары кыаҕын, дьоҕурун көрдөрөн тураҥҥыт табыллан-аһыллан үчүгэйдик үлэлээн диэн баҕа санаабыт. Кэрэ эйгэтин төрүттүөҕүн, республикатааҕы Дьохсоҕон нэһилиэгин уотугар ыытыллар күрэхтэһиибит аһыллыбытынан итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Уонна бүгүҥҥү күрэхтэһээччилэрбитигэр Таатта иһигэр үктэммитинэн Таатта ырыатын бэлэх уунарбытын көҥүллээн эйиэхэ ыллыаҕа биһиги эдэр кэскиллээх ырыаппыты Мария Карбаканова. Мускулары таттан хонуута, сүрэхпэр кутуллары сүүрүтэх даута, сүрэх баҥкылларын лыҥкырынан биэрэрди, көмүстээх кынатын көтүтэн. Уулары аргыһары уума тутулла, ойон тутулбут